T-Racers Turbo Tuning Teams. Tiki Twist 9. Drevna legenda kaže da u ovoj džungli postoji veliko blago za one koji prijeđu cilj. Woohoo! Dusty Wheels, osvojit ćemo veliko blago! Nije tako jednostavno, Speed King. Nikome do sada to nije uspjelo. Zašto ne? Zbog zmaja. Zmaja? To je golemi mehanički zmaj koji može progutati i samleti sve aute koji se usude ući u ovu džunglu. Hej, kompa, ti dobro poznaješ ovu džunglu. Želiš nam se pridružiti u potrazi za blagom? Volio bih. Ja sam Tiki Twist i ja ću biti vaš vodič kroz džunglu. Brum, brum! Zajedno ćemo osvojiti blago! Tiho, moramo biti tihi, inače ćemo probuditi zmaja. Oprosti, neću više mučiti. To je zmaj! Bježmo svi! Veći je nego li sam mislio da će biti. Hajde, Speed King, brže! Moje banane! Jurska snago, otpusti svoju moć. Jurska snaga! Otpusti moć pravog dinosaura koji će povesti sve tvoje neprijatelje. Bilo je blizu. Spasio si Speed Kinga, ali još smo u opasnosti. Imam ideju. Plamen vatrene zvijeri. Vatrena zvijer. Zvjerski prednji dio koji baca plamene da spali sve tvoje neprijatelje. Uspjeli smo! Blago će biti naše! Ne, stanite, još nismo pobijedili zmaja. Nema tog zmaja koji će mene zaustaviti! Ah! Ah! Ne, moj auto! Sada sam ja na redu. Sada kada je zmaj ometen, mogu odvoziti petlju. Gotovo! Ja sam Tiki Twist, jedini T-Racer koji je ikad došao do kraja zmajeve petlje i osvojio veliko blago! Ne zaboravite nas lajkati i pratiti naš kanal! T-Racers Turbo Tuning Teams.